Moni abale ndi alongo okondeka, takumananso pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 8 July 2023. Mawu athu lero, mawu oyamba, Genesis 27 ndime yoyamba kulekeza 5, kupitiriza ndime 15 mpaka 29. Kenako Uthenga Wabwino, Mateyo 9 ndime ya 14 mpaka 17. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St Mathias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pambuyo pake ophunzira a Yohane Mbatizi adabwera kwa Yesu namufunsa kuti, Kodi bwanji ife ndi Afarisi timasala zakudya kawirikawiri, pamene ophunzira anu sasala nkomwe? Yesu adati, Kani anzake a mkwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka! Koma idzafika nthawi pamene adzawachotsera mkwatiyo, pamenepo ndiye azidzasala zakudya. Munthu satenga chigamba cha nsalu yatsopano nkuchisokerera pa chovala chakale. Chigamba chotere chimakoka nkunyotsolako chovalacho, ndiye kung'ambika kwake kumakhala kwakukulu koposa kale. Ndiponso munthu sathira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero matumbawo amaphulika, vinyoyo natayika, matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopanonso. Apo zonse ziwiri zimasungika bwino. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero tikumvanso mawu a Mulungu amene tikuonapo nkhani zikuluzikulu, tingathe kunena kuti ziwiri. Nkhani ya kusala zakudya, makamaka kutithandiza kumvetsa kusala zakudya kwenikweni nkutani, komanso molumikizana ndi kusala zakudya, kutithandizanso Mulungu kutiyankhula kuti timvetse bwino nkhani ya kusintha moyo wathu, kuusintha moyo wathu, kuleka makhalidwe oyipa, kubwera makhalidwe atsopano, komanso kusintha kwa moyo wathu povomera change, acceptance of change, kuti zinthu zimatha kusintha. Koma si nkhani yongosintha kuti basi tikumva kukoma ndi kuti tingochiona chinthu mwachilendo, iyayi, koma kuti chimene tikufuna, chipulumutso, tikachilandire. Chabwino, tikumva za kusala zakudya, tikumva za chigamba chovala chatsopano kusokerera chigamba chakale, vinyo watsopano matumba akale atsopano. Chabwino, tione za kusala zakudya poyambayamba. Fasting by itself, by its nature, fasting, kusala zakudya, ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chimatikumbutsa kuti munthu sudzakhala ndi moyo ndi chakudya chokha, komanso mawu a Mulungu. Tikumbukira bwino lomwe Ambuye athu Yesu Khristu kumene kuwayesa Satana, akhala osadya zakudya nthawi yayitali, iyayi, tasandutsa mwalawo ukhale buledi. Anayankha momveka bwino Ambuye Yesu, munthu sungakhale ndi moyo ndi chakudya chokha, komanso mawu a Mulungu. Kusala zakudya kumatithandiza even moyo wathu wathupi, nanjinanji wauzimu. Njala imene imabwera tikusala zakudya zimamuthandiza munthu, zimatithandiza tonse kusauka naye Ambuye Yesu, zimatithandiza kukhala pafupi ndi Mulungu, kukumbukira kuti tikudzimana zina zake kaye, tikudzimana zisangalatso zina zake kaye kuti tipemphere bwino, kuti tikhale pafupi ndi Mulungu. Ndipo palibe cholakwika chilichonse ndi chimenechi. Koma lero Ambuye Yesu akukhala ngati adzatidabwitsa kuti aa, inu, munthu azisala ali ndi mkwati. Kutikumbutsanso gawo lina la tanthauzo la kusalako. Kusalako Ayuda, Chipangano Chakale, moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, kumangokhala kuja kwa piety, kungoonetsa kuti akuti ngachisomo, ngopemphera, kaya ngotani, amasala zakudya. Zija wina amanena mutempile, ine ndimasala zakudya, ndimapereka mwakuti mwakuti, ndimatere. Nzake anangopita pambalipa, ine mundichitire chifundo, ine wochimwa. Wokhala pafupi ndi Mulungu nkukhala winayo. Kukumbutsa kuti fasting as such is not an end in itself. Ukusala zakudya mwa mtundu wanji, ukuoneka kupemphera mwa mtundu wanji, koma khalidwe silikusintha, palibe phindu ndi kumasala zakudya zakozo. Palibe phindu munthu ukadali chinkhalamo, munthu ukupangebe zolakwika, munthu ukuopseza anthu, munthu ukupanga zako zako, koma ukumati kusala zakudya. Sala zakudya, ndipo kusala zakudya kokuja kupitirire, kuoneke mu chifundo. Paja anena kale masiku apitawa Ambuye Yesu, ndimafuna chifundo osati sembe. Kusala zakudya, mkwati ali pomwepo. Gawo linanso timvetse bwino, Ambuye athu Yesu Khristu ali pomwepo. Time for everything. Ikwana nthawi alowa ku Getsemani, alowa m'masautso, atifera pa mtanda. Koma iyi ndi nthawi imene akuwaphunzitsa kaye ophunzira ake, izi titere, izi titere, mawu akuti chonchi, izi tipange chakuti. Sinakwane nthawi yakuti achitofika ponena kuti akusala kwambiri, akutani, akupanga izi. Tikuyeneranso kumvetsa bwino pamenepo, time for everything, kukumbutsana ndithu kuti chilichonse chili nthawi yake. Mlaliki ananena kale, imakwana nthawi yobadwa, imakwana nthawi yosiya dziko lapansi, imakwana nthawi yachimwemwe, imafikanso nthawi yachisoni, imakwana nthawi yakuti usangalaleko ndithu, ukudziwa kuti nthawi nake ndivutikanso, mwina nkutheka. Mu nthawi iliyonse imene Mulungu atipatsa, pa nthawi imeneyoyo ife tiyeni timuthokoze Mulunguyo. Sitikunena kuti tiyiwale kumene tikuchokera, kapenanso kuti tiyiwale kuti mawa libwera, koma kumakumbukirabe ndithu kuti nthawi zina kukhazikika nkumati kodi mawa zikhala bwanji, kapena kukhazikikanso ndi mtima kuti i koma dzulo lija, zimalepheretsa munthu kuti usangalaleko za tsiku la leroli. Zimalepheretsanso kuti tione chaulere cha Mulungu chimene watichitira pa tsiku la leroli. Tikavomereza, inde, nazunzika dzulo, lero zikukhala ngati zikuyenda, tithokoze Mulungu, tisangalale, tikhale pabwinobwino, uku tikudziwanso kuti inde, mawa lilibwera. Koma ndikaganizanso kwambiri udyo za mawa, zindikanikitsanso kuti ndimuthokoze Mulungu pa zabwino zimene wandipatsa liti? Leroli. Ndiye tiyeni tionetsetse ndithu kuti kandi ma devotions amene tili nawo kudzera m'mabungwe osiyanasiyana, timakonda zakuti anthu amationa kuti timapemphera, ma devotions osewa akhoza kukhala opanda ntchito ngati chifundo sichikuoneka mwa ifeyo. Kusala zakudya kwathu kukhoza kukhala kopanda ntchito ngati makhalidwe abwino sakuoneka mwa ifeyo. Tiyeni tikhale ophunzira Ambuye Yesu amene inde, pa nthawi ina tikusangalala naye Ambuye Yesu, sanasauke, sanatifere pa mtanda, koma timve mawu ake, tiphunzire zimene akutilangiza, tikudziwa ndithu kuti nthawi ya masautso imafika, koma ndi chikhulupiriro sanangofa, anauka kwa akufa. Tikabwera ku nkhani ya chovala chakale, chovala chatsopano, vinyo wakale, watsopano kumuyika m'malonso anyuwani, mwachidule pamenepa ndi nkhani ya kusintha zinthu zina zakale ndi kulolera kuyamba zinthu zatsopano. Timakhala ndi mavuto ambiri nthawi zambirinso, timakhala ndi ma challenges nthawi zina, kapena timalepheranso kupita patsogolo chifukwa tinazolowera zinthu zimene nzakalekale. Monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tivomereze, ili ndi pemphero kwa Mulungu, pemphero limene limatikumbutsa kuti Mulungu ndi wamuyaya, Mulungu palibenso amene angafikeko, Mulungu mpathodzo, Mulungu mpatali, Mulungu ndi amene ali mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse, iye ngwamuyaya. Koma ife tikumbukire kuti Mulungu wamuyayayo safuna kuti tikhale m'mavuto amuyaya. Mulungu wamuyayayo safuna tikhale mu umphawi wamuyaya. Mulungu wamuyayayo safuna tikhale pamodzimodzi pamuyaya poti basi pomwepo monga zinalili, iyayi. Ndiye tili ndi anthutu mmaparishi kumene muja timanena mobwerezabwereza, tisanathamange kuwanena ndalewa, tisanathamange kuwagenda mwala ndalewa kuti iyayi, recycled politicians, akatere recycled, munthu anali kuchipani A wapita kuchipani B, wapita kuchipani chakuti, angomutenga, sikuti nzokhoza, nzolakwika kumene, ndi zimene zili zokanikazo, ndiye zokanikazo. Koma tisanaona amenewo, tiunikenso ifeyo kumpingo kwathu. Mipingo yonse alipo anthu ena amene chifukwa cha chizolowezi aja timatchula kuti akale sitimatere, people who resist change. Kale sitimatere inu, kale kunalibe miphakati yotani, kale sitimatere, kale sitimatere. Inu mwakula, mwachitsanzo mphakati wakula, tidule mphakati, ayi, ifeyo tidazolowera timayenda chonchi, timatere, ayi, mpaka nakuyamba kamoyo kachikunja kumaopsezana. Zimatha kuchitika. Very sad, zomvetsa chisoni komanso zomvetsa manyazi. Wakula, vomereza. Ukakanirira pa mwana kuti ungokhala choncho, ngakhale kamalaya kamene ufuna uzivala munthu uyoyo usanduka wamkulu, kathina pakana kang'ambika. Why? You are resisting change. Ndiye change, ife tifune tisafune, ikati ibwere imabweradi. Kusintha, tikati tifune tisafune, kumabweradi. History imatiuza kale mmene ngakhale zinthu zakhala zikusinthira, kaya mdziko mwathu, kaya mdziko lapansi. Olo akhalepo anthu okanitsitsa, izi sititere, sizingatheke, inu simungapange zakuti, izo nzapatali, simungazithe, inu mwabadwa liti, iwe ndiwe mwana, tidakuona iwe akukuyembekeza amayi ako. So what? So what? Munthu ukakula, wakula, timulemekeze munthu. Kaya tinamuona anakali ndi mamina, kaya tinamuona ali wotani, koma ali ndi nzeru, akutipatsa maganizo atsopano, tiwavomereze. Change, change, change. Sitikunena kuti ife ambadwo uno, kaya amene tili achichepere, tinyoze makolo, ayi, tinyoze zinthu zakale, ayi. Zinthu zakale nzabwinobwino zimene zimayika maziko, strong foundation. Kwa pamene maziko ali pamenepo, sindiye kuti nyumba imangothera pa foundation paja, iyayi. Ngakhale matchalichi athu, nchifukwa chake timayamika Mulungu, kuthokoza Mulungu, iye adatimangira matchalichi abwino amishonari. Koma pamene paoneka kuti inu kammakono ano timatailosi kuyika bwinobwino, kankasiringika bwinobwino, magetsi thwanithwani bwinobwino, zithunzi kuzikongoletsanso bwinobwino, mosaononga zabwino zina zakale, koma kukongoletsa koposa kale zina zimene tingathe kuzitani, kuzikongoletsa, chifukwa ngakhale Mulunguyo akufuna nyumba zake zilemekezedwe, akufuna matchalichi ake alemekezedwe, kuti munthu akalowa mtchalichimo mulankhule mokha kuti akulu inu mwalowa muno ndi nyumba mwa Mulungu. Matchalichi athu akonzedwe, ka nyumba zimene akugona atumiki athu kukonzedwa, ka tikufuna kukonza malo ena ake, chilengedwe kuchisamalira, timalandscape tabwino, ka green kubiriwira bwinobwino, ndi zimene Mulungu akufuna. Kumasinthako nthuni, kumasintha, ukachoka apa ufike apa, izifikapo nthawi yonena kuti oh, koma ndachoka kutali, Mulungu anali ndi pulani. Izifika nthawi imeneyo yongomanena kuti ineyo ndachoka kutali, Mulungu anali ndi pulani, amapangadi za ineyo. Koma za iweyo sunganene kuti wachoka kutali ngati ukungokakamira pamodzimodzi monga padali poyamba. Atcheya adzakhala iwowa ndi tsopano ndi pa nthawi zosatha, awawa ndi amene aziyimbitsa. Monga padali poyamba, wodulitsa mtolo ndi iwowa, nthawi zonse zizitere. Monga padali poyamba, timangotere basi, timatere. Sitingakule, sitingatukuke, sitingapite patsogolo tikamakakamira zinthu zakale. Ndipo akale sitimatere amenewa ndi amenenso ngakhale chitukuko cha dziko amachibweza m'mbuyo. Mtsogoleri akhoza kukhala ndi maganizo abwino, tisinthe, mindset change, tipange zakuti, abwera akale sitimatere. Iyayi, tikatere bwana mubetsa mavoti, tikatere ndiye kuti siziyenda. Sizimayenda choncho, umafunika uchunachuna uku ndi uku, uku ndi uku. Experience, monga tikunena, yofunika inde, koma zinazi zikungofunika drastic change. Zinazi zongofunika osadikiranso ka msonkhano wakuti, osachitanso kufunikanso nkulengeza, nkungoona kuti zinthu zikupangidwa implement. Here is the change, change has come. Aliyense nkuona ndithu kuti mmene zinthu zikuchitikira, zokha zikulankhula. Tinaonapo konkuno ndithu kuti ah, khala ngati zinthudi zikutani, zikuchitika. Akati akunena zakuti, zikuchitikadi. Koma tikangoti chilichonse akundiuza kuti mwakuti, akuti sitingatere, sizingatheke, amakuti mwakuti. Ndithu palibe chitukuko chimene tingachione, palibe kutsogolo kumene tingapite. Koma tivomere ndithu kuti nthawi imakwana kuti zinthu zisinthe. When time for change comes, let's embrace change in a positive way, change for the better, kusintha kwabwino, osati kusintha kwa pabwino kumapita koyipa iyayi, koma kuchoka koyipako kumapita kwabwino. Nde izi za kale sitimaterezi tisazipange entertain, kandi kumpingoku kandi mdzikomu. Awa akale sitimaterewa pena pake asatitayitse nthawi yakuti ife tisinthe ndi kutukula miyoyo yathu, miyoyo ya anzathu, miyoyo ya wina aliyense. Pamene tikukamba nkhani yakusintha, nkhani yakuti vinyo watsopano akhale mzikopa zatsopano, sitikunena kuti akuluakulu atha ntchito, inu pitani uko, nthawi yanu idatha. Iyonso ndi extreme ina. Kukumbukira ndithu kuti pamafika pena pakuti ngakhale ground you need an experienced player. In the battlefield you need experience, ndipo experience iyi ichite blend ndi fresh blood, ichite blend, chifukwa winayo ndi nzeru zakuya amakhala akuona zinthu atayimirira. Iwe ngakhale wayimirira, wamkulu uja amakhala akuona zinthu zina, iweyo akukuona ngati wakhala pansi. Ndiye tiyesetse kulumikizana bwino kuti tiye tione moyo wathu wauzimu. Pamene tikukonda kupemphera, ngakhale kudzipatsa nthawi yokusala zakudya kukapemphera, kaina timapita ku phiri, tikakwera njira ya mtanda, ndipo enanso njira ya mtanda yosadikiranso Lenti iyayi, kudziyika ndithu mmoyo wa uzimu osadikira Lenti nthawi zonse, ma devotions mbwerekete, adoration kumene, izi ndi nzofunika. Koma tanena kale, zikhala zopanda tanthauzo ngati tikhalebe anthu oyipa mtima, anthu opanda makhalidwe abwino, anthu opanda chifundo. Tisinthe miyoyo yathu. Chovala chatsopano tikhale nacho, tisachikakamize kuchigamba chakale, kuchovala chakale. Vinyo watsopanoyo ndi ameneyo, ayikidwe m'malo abwino, mkaglasi kake katsopanonso kabwinobwino, kochapa bwinobwino, ndi cholinga chakuti ziyende bwino zinthuzi. Mulungu atithandize kupemphera kandi kusala zakudya pamene tingathe, koma molumikizana ndi kugwira ntchito zachifundo, makhalidwe abwino. Komanso Mulungu apitirize kutithandiza kumasintha miyoyo yathu pakulapa machimo, pakukhala anthu angwiro, komanso poonetsetsa kutukula miyoyo yathu kuyambira m'mabanja, mpingo, mdziko, kuti zionekedi kuti zakale zapita, tsopano zatsopano zigwirenso ntchito. Amen.